Hazırlıklar ne durumda Şeyhülislam Efendi? Hazırdır hünkârım. Kabe'nin örtüsüne gül suyu dökülecek. Gül alırlar, gül satarlar. Gülden terazi tutarlar. Gülü gülle tartarlar. Çarşı pazar güldür gül diye boşa dememişler. Hünkârım, Mescid-i Nebeviye'nin şamdanları hazırdır. Maşallah. Sürrenin keseleri de. Hamdolsun. Kabe'nin kisvesi. İlk Hazreti İsmail aleyhisselam örtmüş. Peygamber Efendimiz Kabe'yi fethettiği vakit sallallahu aleyhi ve sellem bu güzel adetin devam etmesine emir buyurmuşlar. Peygamber Efendimiz bize 3 güzel hediye bıraktı. Kur'an'ı, sünneti ve ehli beytini. Biz bu 3 güzel hediyeyi korumak, bu hediyelere karşılık olarak da kalbimizi imanla doldurmakta mükellefiz. Hünkârım, ben nasıl bir hediye gönderebilirim? Resulullah'a verebileceğin en güzel hediye, kalbini imanla parlatmak olacak. Bolca salavat getirip onun sünnetine teslim olmaktır. Osmanlı'nın gönderdiği bütün maddi hediyeler, Hazreti Bilal radıyallahu anh'ın hediyesine denk değildir. Neydi Hazreti Bilal'in hediyesi? Karaktan'ın güzel gözlü çocuğu. Bir peygamber aşığıydı. İlk ezanı okuyandı. İlk tevhide çağırandı. Peygamber Efendimiz öldükten sonra sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal bir daha ezan okuyamadı. Medine'de duramadı. Şam taraflarına gitti. Yıllar sonra Hazreti Ömer Şam'a geldi. Kudüs'ü fethe hazırlanıyordu. Beraber Kudüs'e girdiler. Peygamber Efendimiz öldükten sonra Hazreti Bilal ilk defa Kudüs'te ezan okudu. Bir gece rüyasında Peygamber Efendimizin sesini duydu. Bu kadar ayrılık yetmedi mi ya Bilal? Bilal duramazdı. Kendini yollara vurdu. Mescid-i Nebeviye'ye vardığında artık baygındı. Gözlerini açtığı vakit karşısında Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan efendilerimizi gördü. Senden bir şey istesek yapar mısın dediler. Bilal kölenizdir dedi. O vakit ezan oku dediler. Bilal yıllar sonra Medine'de ilk defa ezan okudu. İnsanlar sanki Peygamber Efendimiz yaşıyormuşçasına camiye koştular. Medine'nin sokakları Bilal'in sesiyle çınladı. O efendisine hediyesini vermişti. Güzel Kur'an okumak mühimdir. Buna vesile olana ne mutlu. Allah ondan razı olsun. Gel İsa Efendi. Beni emretmişsiniz hünkârım. Sen hacca gitmek isterdin. Öyle değil mi? Yüzünü o topraklara sürmek isterdin. Her gece rüyamdadır hünkârım. O halde seni daha fazla bekletmeyelim. Surre alayı yola çıkacak. Surre emini sensin. Vazife senindir. Aman hünkârım, ben o vazifeye layık mıyım ki? Layıksın. Gönlünle, imanınla, kalbinle bu vazifeye layıksın. Başa şaşırırsın. Size şaşarım hünkâr. Onca talepkar varken siz bu mesele için en layık olanını buldunuz. Bu görev taleple değil, hak edene verilir. Evlatlarım sana bu işin sırrını anlatacaklar. Senin başında olduğun gerçek sürü alayını kimse bilmeyecek. Hac vazifesine gider gibi bir gemiye binip gideceksiniz. İhaneti ortaya çıkaracak sahte sürü alayı, Mutat Beşiktaş iskelesinden Üsküdar'a geçecek. Orada konaklayacak. Ne olacaksa o gece olacak. Dualarında bize yer verir misin İsa Efendi? Kalbimde ve duamdasınız hünkârım. Eyvallah. Allah yolunu açık etsin.
Gel. Şehzadem beni emretmişler. Surre alayı hazırlanmış. Validem der ki Mehmet Paşa alayın başına geçsin. Pidar Sultan padişah dayımla konuştu mu? Hayır. Mani oldu. Ne oldu? Ne düşünüyorsun? Ha, yok. Yok bir şey. Sabahattin, hem canını hem hürriyetini bana borçlusun. Hala bana güvenmiyor musun? Babamın müstebit olduğunu bilirim. Ve bununla mücadele etmek isterim. O yüzden bu meselede bir iş varsa bana da söyle. İngilizler. Bize destek oluyor. Bu işler başka türlü olmaz şehzadem. Anla artık. Ahmet Rıza hürriyetçidir. Elinde pek çok imkan varken buradan kaçtı gitti. Hürriyet için yerli inkılabı savunuyordu. Yabancıların desteğini istemiyordu. Şehzadem. Ahmet Rıza'nın hürriyetçiliğinden ne olur? Boşa uğraş onunkiler. Dünya nizamının safında yer almazsan imkanı yok. Bu işler olmaz. Neyse. Bu Surre alayındaki menfaat nedir? Padişah dayım. Dünyadaki bütün kraliyet ailelerini zora sokacak bir vesikaya sahip. Bu vesikayı Mekke'ye gönderiyor saklanması için. İşte bu Surre alayının başındaki kişi bunu pekala İngilizlere teslim edebilir. Mahmut Paşa. Evet. İngilizler bize söz verdi kardeşim. Söz verdiler. Dünyadaki bütün hürriyetçileri kayıtsız şartsız destekleyecekler. Hala. Mahmut Paşa'nın Surre emini olması için dayımı oyunun dışında tutacağım. Hala. Etraf bunca aydınlıkken boşa yanmasın şehzadem. Hünkârım, Sürre emini vazifesine talip olanların listesi. Hamdolsun. Mahalle imamından paşaya kadar her türlü isim var. Maşallah. Pek çok isim var hünkârım. Lakin umur görmüş olanları üst kısma yazdık. Efkaf Nazırı Zeki Paşa. Postane Nazırı Lütfü Paşa. Mehmet Efendi. Mahmut Paşa. Liste uzayıp gidiyor. Evet. Sizlerin de fikrini almak isterim. Bu 4 isim devlet terbiyesi almış, umur görmüştür. Sadrazam Paşa. Hünkârım, Zeki Paşa yaşlıdır. Saatinden endişe ederim. Lakin Mahmut Paşa ve Mehmet Efendi bu işi yapabilecek durumdadırlar. Hünkârım, Mehmet Efendi'nin üzerinde şüphe varken ben Mahmut Paşa'yı tavsiye ederim. Siz ne dersiniz Fuat Paşam? Hünkârım, hüküm sizindir. Listedeki isimlerin hepsi pek kıymetlidir. O halde meydana çıkıp Surre emini olması için Çerkez Mehmet Efendi'yi seçiyor. Surre merasiminde devenin yularını o tutacak. Lakin son kanaatimiz orada belli olacak. Gel kızım. Sultanım.
Sultan Abdülaziz zamanında yapılan İngiltere ve Fransa seyahatleri albümü. Orada çekilen bütün fotoğraflar mevcut. Bulmam biraz vakit aldı. Tamam, sen çıkabilirsin. Hint valisinin zevcesi. Bu da Afrika valisinin zevcesi. Daha evvel gördüğüme emindim ben bu broşu. Tam hatırladığım gibi. Seniha Sultan. Acaba sen nasıl kazandın kraliçenin itimadını? Mahmut Paşam, her neyse verin artık havadisi. Acınızın dinmesini beklersek yol alamayız. Bay Lord Conrad, nasıl söylesem... Ben Surre alayının Surre emini olmayı başaramadım. Nasıl olamazsınız? Kim oldu? Mehmet Paşa'yı seçmişler. Çok mücadele ettim. Lakin muvaffak olamadım. Paşa! Sizin çapınız bu kadar mı yani? Ne varmış benim çapımda? Ayrıca benim çapımı ölçmeye çalışacak adamın alnını karıştırırım. Size bir iş veriyoruz. Siz de yaramaz çocuklar gibi karşımıza bahanelerle gelip yapamadığınızı söylüyorsunuz. Yazıklar olsun. Bay Lord Conrad. Sizin karşınızda çocuğunuz ya da hizmetkarınız yok. Ayrıca o elinizin kolunuzun da yerinde durmasını istiyorsanız öyle sallayıp durmayınız. Biz barbar ve bağnaz Osmanlı'yı yıkıp yerine medeni bir dünya kurmak için geldik paşa. Bir heyetin başına geçemeyen insanlarla olacak işler değil bunlar. Attığı kurşunu takip edemeyen adama bizim dünyamızda yer yok. Oynatma elini kolunu! Ortaklığımızdan memnun değilseniz Bay Conrad, evli değiliz ha. Ayrılırız olur biter. Aldığınız işi ya bitireceksiniz ya da biteceksiniz paşa. Surre alayının başına geçemezseniz hünkârınız her şeyi öğrenecek. Eski Sultan Murat'ı kaçırdığınızın tertibini ifşa ederiz. Oğlunuzla birlikte bitersiniz. Bu adamın da yüzü ak hamur. Lakin birazcık menfaatine dokunulunca içi pis çamur. Gene yandın Mahmut. Gene yandın. İpekçi Osman Baba. Beni Yahudi tebaasıyla tanıştıracağını sanıyordum. İpekçi aslında Yahudidir. Ama bütün namazlarını camide kılar. Sanıyorum Sara buradan kurtulunca direkt Londra'ya gidecektir. Hayır. Bu defa Sara'nın peşini bırakmayacağım. Ne yapacaksın? Parvus'un henüz keşfedemediği bir adamı buldun. Parvus'un gücü Selanik dağlarına geçmez Ersin. Nasıl yani? Bugüne kadar yaptığın her şeyi, tutkularını, hırslarını bırakıp dağa çıkacaksın öyle mi? Bırakmıyorum. Sana emanet ediyorum. Bak, burası da Papu İbrahim'in dükkanı. Sen kuyumculuk yaptığına bakma. Aslında tefecidir. Galata'nın bütün parası onun elinden geçer. O da Müslüman gözükür. Bu adamlar Yahudi ama Osmanlı tebaasındalar. Sadece Osmanlı değil, aynı zamanda Müslümanlar. Yani öyle gözükürler. Bu adamlardan çok var mı? Hepsini bilemem. İşin hususiyeti de burada. Gerçek sayılarını asla bilemezsin. Hadi. Liman tarafına gidelim. Sana göstermek istediğim bir iki kişi daha var. Ben bu adamları Filistin'de toprak almaları için nasıl ikna edeceğim? Benim selamımı söyle yeter. Eğer sana yardım etmezlerse
Onların aslında Yahudi olduklarını yayacağını söylersin. Yeter. Sultanım, Buyur Vasfi Efendi. sultanım. Hünkârımız buyurdu. Ne buyurdu? İzdivaç meselesi. Yani sizinle benim izdivacımız. Konuşabilirsiniz dedi. Anladım. Bundan böyle tek amacım sizi bahtiyar etmek olacak. Emin ol. Vasfi Efendi, izdivacımız gerçekleşinceye kadar görüşmemiz münasip değildir. Asla böyle bir talepte bulunmayız. Ben sultan kızıyım. Benim kıymetim ve değerim budur. Yalnız sizden bir şey isteyeceğim. Emredin sultanım. Bu elbiseyi istiyorum. Terzi Ester'den bulabilirsin. Ne olursa olsun o elbiseyi alınız. Emredersiniz sultanım. Baş üstüne sultanım. Müsaadenizle sultanım. Müsaadenizle. Hatice'm. Hatice'm dur. Evvela beni dinle kızım. Ondan sonra ne yapmak istiyorsan yaparsın. Bak kızım. Abdülhamit amcan sana yardım edemez. Sana bu sarayda benden başka kimse yardım edemez. Siz bana ne zaman yardım etseniz ben biraz daha kaybettim. Hatice'm, bana haksızlık ediyorsun. Sizi çırağından kurtarmasaydım orada çürür giderdiniz ve bundan kimsenin de haberi olmazdı. Bir sünepeyle ömür geçireceğimi çırağında çürürdüm daha iyiydi. Kızım. Kızım tamam. Bak, ben öyle demek istemedim. Ne olur beni iyi anla ve bana inan. Ben sizin için çabaladım bunca zaman. Hem madem seni bu vaziyete ben düşürdüm, ben kurtaracağım. Nasıl? Bak kızım. Aşk için zorluk, aşk için muhal, aşk için olmaz yoktur. Eğer sevdanı Naime'nin elinden geri almak istiyorsan, evvela Kemalettin'in devletle olan bağını keseceksin. Ne oldu evladım? Kim oldu Sürre Emini? Dayım. Dayım oldu. Çok şükür. Gitmekten falan bahsediyordu. Bu vesileyle hem itibarını geri kazanmış olur, hem de bu kirli oyunlardan uzaklaşmış olur. Ne oldu, sen niye memnun değilsin? Eğer dayım alaya eminlik ederse ne istikbali kalır ne de itibarı. Ne demek istiyorsun? Tuzak var valide. Tuzak. Ne tuzağı Abdülkadir? Babam önemli bir vesikayı Sure alayıyla beraber Hicaz'a gönderecekmiş. İngilizler bu vesikayı Mahmut Paşa'dan ister. Yani alayın emini vesikayı İngilizlere verecek. Kalk gidiyoruz. Her şeyi hünkârımıza anlatacağız. Hiçbir şey yapmıyoruz validem. Ne demek istiyorsun oğlum? Sen dayım ölsün mü diyorsun? Elimizde delil yok. Eğer dayımın kurtulmasını istiyorsak Mahmut Paşa'nın alayın emini olması şart. Dayıma gidelim. Vazgeçirelim. İmkansız. Dayın vazgeçmez. Dayın için bu iş şeref meselesi. Asla vazgeçmez. Bizim başka bir yol bulmamız lazım. Nereye gidiyorsun? Ben bir yol buldum. Selam ağa. Aleykümselam. Kerob'un selamıyla geldim.
Ramazan ayında bağırıyor. Uzatma. Keraba vergi ödermişsiniz. O verginin cezasını almaya geldik işte. Ne vergisi? Haraç alır. Sana ne oldu Yusuf abi? Ne oldu? Hey gidin Yusuf hey. Şimdi hazine-i hassa-i Hazreti Padişah'dan 120.375 kuruş Mekke'ye. 170.554 kuruş da Medine'ye surre olarak gönderilmiştir. Yaz paşam. Osmanlı Devleti'nin diğer nazırlıkları, vakıfları ile beraber toplam Harem-i Şerife 3.503.113 kuruş gönderilecektir paşam. Maşallah Tahsin Paşam. Mehmet Paşam, Mekke ve Medine'nin hizmetkarı olmak öyle kolay değildir. Şimdi, paranın dışında kafur mumu, ispermeçet mumu ve Peygamber Efendimizin kadri şeriflerini aydınlatacak mumlar. Ayrıca buhur, gül yağı, amber, sırça kandiller, halılar, kumaşlar hepsi burada liste halinde yazılı paşam. Paşam bu kadar malzemenin başka şehirlerde temini yok mudur ki payitahttan gider? Vardır tabii. Süpürgedir, süngerdir, kumaştır. Şam'dan, Bağdat'tan, Kahire'den bulunur. O halde neden bunca zahmet paşam? Siz bunu zahmet olarak mı görürsünüz? Biz bunu rahmet olarak görürüz. Payitahtın süpürgecisi, kumaşçısı o mübarek topraklara hizmet ettikleri için bahtiyardırlar. Hizmet edersin millete, yazılır hasene-i deftere. Şimdi paşam, bunların hepsi burada kayıtlı. Siz karşılaştırmalarını, kontrollerini yaparsınız. Bu arada sürre merasiminde mahfil-i şerifi taşıyan devenin yuları sürre emini. Yani sizin tarafınızdan tutulacak. Hünkârımızın huzurundan geçireceksiniz. Hünkârımız sizi emin olarak görürse sizde kalacak. Yok, görmez ise elinizden alınacaktır. Usulü adab budur, bilginize. Hadi kolay gelsin. Sanki biz usul bilmeyiz, usul anlatır. Ne vardı paşa? Sürre alayına muhafızlık edecek askerlerin listesi. Payitahttan çıkışta 50 asker refakat edecek. Eğer sizce münasipse tamamdır paşa. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam Asım Ustam. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Şu zimme defterini çıkarıversene zahmet. Hemen getiriyorum usta. Buyur ustam. Allah günahlarını bağışlasın ustam. Amin. Cümlesinin. Hayırlı işler. Güle güle. Sağ olun. Usta neden o defterin arasına para koydun? Fazla merak iyi değildir Toroman. Sen kendi işine bak. Ama usta soru sormasam bir şey öğrenemem ki. Beyimizdeki laflara bak. Durumu kötü olan insanlar ihtiyacı olan malları esnaftan borç alır. Bu borçlar da bir deftere yazılır. Ne çok borcum varmış usta. Ne aldın o kadar? Bak evlat. O borç benim borcum değildi. Bu bir hayırdır. Ramazan ayında bir miktar parayla gideriz. Zimme defterinden rastgele bir sayfa seçip oradaki borçları öderiz. Ne biz kime yardım ettiğimizi biliriz, ne de borcu silinen kendisine
kimin yardım ettiğini bilir. İnşallah bizim evin borçlarını da rastgele birisi ödemiştir. Bizim hafiyeler nerede? Hiç görünmezler. Devlet işine koşturuyor çocuklar. Hünkârımızın ardını kolluyorlar. Yok ağam. Ömer abi öyle de Yusuf abim kefereyle iş tutuyormuş. Ermenilerle para kazanacakmış. Sen nereden bilirsin bunu Toraman? Ben dafiye sayılırım artık usta. Bizim de kendi çapımızda bir istihbarat ağımız var. Hadi oradan kerata. Hayırdır? Kolay gelsin. Buyurun efendim. Şu elbiseyi rica edecektim. Maalesef o elbise satılmış vaziyettedir. Benim o elbiseyi almam şart. Saraydan geliyorum. Kaparasını bile aldım. Peki. Kızım beyefendinin istediği elbiseyi hazırlayın hemen. Mahmut Paşa'nın huyudur. Gönüllü olmadığı her işte ayak direr. Surre emini olamamasının sebebi aslında isteksiz oluşu diyorsunuz. Bana göre öyle. Fakat tasavvur ediniz. Mahmut Paşa heyetin başında olmasa da Surre alayına seçilen 50 asker bizim en sadık adamlarımızdır. Ama heyetin başına seçilen paşa bizden biri olmazsa onun da kendine has 10 tane muhafızı olacak. Emanetleri alırken bir çatışma yaşanabilir. Vesikayı alamama ihtimalimiz var. Hakkınız var Bay Herzl. İşi şansa bırakamayız. Mahmut Paşa o heyetin başında olmalı. Sara Hedeya işi ne alemde? O işle Emanuel Karaso alakadar oluyor, hiç merak etmeyin. Neden Emanuel Karaso? Çünkü saraya aşık. Ve aşık bir adam biraz çılgındır, manyaktır değil mi? Sarayı kurtarmak için ondan daha iyisini bulamayız. Bay Parvus bunu duyunca büyük gürültü kopar. Altından kalkamayız. Sarayı kurtardıktan sonra buradan birlikte ayrılacaklar. Yani gözden kaybolacaklar. Emanuel Karaso ve Sara Hedeya. Evet, Nereye gidecekler? bilemiyorum. Siz nereye? Sanırım Mahmut Paşa'nın kanından önce Sara'nın kanı akacak. Hünkâr, dünyanın çeşitli yerlerindeki hafiyelerinizden jurnaller geldi. Okuyunuz. Hünkâr, Fransa'da peygamberimize hakaret içeren tiyatro Padişah Efendimiz tarafından yasaklandıktan sonra tiyatro kumpanyası Paris'te tutunamayıp Londra'ya gitmiş deniyor. Kumpanya takip edilsin. Oyunun oynanacağı vaki olduğunda derhal haber etsinler. Başka? Hünkârım, Anadolu'da bir İngiliz şirketi bedava gaz lambası dağıtmaktadır. Şüpheli olduğu için malumatı arz ettik diyorlar. İngilizler hayra iş yapmaz. Akıllarınca gaz lambası dağıtıp milletin gazını bitirip sonra da gaz satmaya gelecekler. Böylelikle bedava dağıttıkları gaz lambasının parasını da çıkartacaklar. Paşa, şirketin Anadolu'daki faaliyetleri durdurulsun. Emredersiniz. Maden nezaretine haber ediniz. Neft ve gazla alakalı bir rapor tertip edeceklerdi. Derhal getirsinler. Emredersiniz. Başka? Hünkârım, Haçeli Müslümanların hacca gitmeleri için önündeki maniler kaldırılmış. Hollandalılar gemilerle Müslümanları cüz'i bir meblağ karşılığında Mekke'ye götüreceklermiş. Haçeliler sokaklarda sizin isminizi haykırarak günlerdir nümayiş yaparlarmış. Dualar ederlermiş. Hamdolsun. Hamdolsun. Başka? Hünkârım, Sevastopol'dan gelen bir jurnal. Bir gemi limana yanaşmış.
Mallar Rusya için gümrükten geçirilmiş. Lakin karayolundan 40 adet atlı araba Osmanlı sınırından Atina'ya doğru malları götürürlermiş. Öğrenildiği kadarıyla yükler bakliyatmış. Lakin hafiyelerimiz arabaların yüklerinin silah olduğunu tespit ettiler. Huzuru Hümayun ne emreder diye soruyorlar. Bırakalım mı yoksa baskın verelim mi diye sorarlar. Bana Zaruf'u çağırın. Emredersiniz hünkârım. Kardeş, cepleri doldurmuşsun. Benim değil, emanet. Duydum. Emanetmiş. Emanetmiş de verenler pek gönüllü değillermiş. Kardeş, bizim yolumuz doğrudur. Bizde eğri yürünmez. Ben senin yolundan gitmiyorum artık Ömer. Eğri meğri ama kendi yolumda yürüyorum artık. Gidiyoruz. Nereye? Araçları aldığın adamlara geri vermeye. Araç mı? Ne aracı ya? Benimki bir nevi vergi tahsili. Yusuf, sen de biliyorsun helal değildir o paralar. Aman be! O doğru değil, bu helal değil. Yaşamayalım Ömer. Yaşamayalım. Ölelim biz. Tek Ömer'e kalsın bu dünya. Tek doğru o, tek namuslu o. Ya bak, bir şuraya bak ya. Şu mahalleye bak, her yer çamur. Yolunda yürünmez, evine girilmez bir mahalle burası. Pera öyle mi? Işıl ışıl. Sıkıldım ben artık Ömer, sıkıldım. Neden sıkıldın lan? Böyle yaşamaktan sıkıldım. Sürekli başımda ahlak bekçisi kesilmenden sıkıldım. Ben sadece doğru yaşamaya çalışıyorum. Doğru yaşamak öyle mi? Zeynep'e ümit vermek mi doğru yaşamak? Bu mu oluyor doğru yaşamak? Hadi Ömer işine git ya. Paraları ver. Ömer işine bak. O paraları sahiplerine geri vereceksin kardeşim. Ben senin kardeşin falan değilim lan. Vermiyorum paraları da. Gel al sıkıyorsan. Beni çağırtmışsınız hünkârım. O kadar dil döktüm hünkârım. Lakin silah şirketleri kararlarından dönmediler. Silah satmıyorlar. Otur. Bırak bunları, otur. Bize bir havadis geldi. Rus sınırından yüklü miktarda gümrüksüz bakliyat girmiş Osmanlı topraklarına. Bakliyatın gideceği yer Yunan Atina'sıymış. Aman hünkârım, bakliyat işte. Onun gümrük vergisi ne kadar olur ki? Bizim derdimiz gümrük vergisi değil. Hafiyelerimizin söylediğine göre arabaların içinde bakliyat değil, silah var. Rus limanında sizin geminizden indirilmiş o yükler. Hünkârım, benim Ruslarla... Konuşma, dinle. Mallara el konulacak. Her ne kadar Rus sınırından girmiş olsa da o mallar senin. Tabii el koyduğumuz malların parasını ödemek isteriz. Lakin aklımıza takılan soru şu. O arabalarda bakliyat mı var, silah mı? Eğer bakliyat varsa biz hepsini alırız. Lakin silah varsa o silahlar Rusya'ya geri gönderilecek. O silahların sahibi cezasını çekecek. Ömür boyu içeride kalacak. Şimdi tekrar soruyorum. O arabalarda silah mı var, bakliyat mı?
Bakliyat var hünkârım. Bakliyat. O zaman hepsini aldık. Bütün bakliyatları aldık. 40 araba bakliyat. Fiyatı ne olabilir ki değil mi? Zaten aramızdaki hukuka binaen bir iskonto yaparsınız. Öyle değil mi? Tabii hünkârım, tabii. Ben hemen satış sözleşmesini hazırlarım. Artık arabalarda ne varsa gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kullanacağız. Siz hiç merak etmeyin. Hepsini kullanacağız. İngilizler Surre alayına baskın vereceklermiş. Başındaki paşayı da öldüreceklermiş. Bu minval üzerine sözler işitiyorum. Ah Sebahattin. Ben sağlıklı, sıhhatli, ağzının tadını bilen bir paşayım. Ölecek adam değil. Tamam. İşte sen Surre emini olmadın pederim. Kurtuldun. Seni niye öldürsünler? Lakin kefere dinlemiyor. Benim Surre emini olmamı istiyor. Kabul etme. Olmuyor de gitsin. Her türlü bahaneyi ileri sürdüm. Laf dinlemiyorlar. Eğer Surre alayının başında Surre emini olmazsan... ...Sebahattin'le seni ipe göndeririz diyorlar. Sultan Murat'ı kaçırmaya çalıştığınızı ifşa ederiz. Abdülhamit de sizi kazığa oturtur diyorlar. Vay şerefsizler. Bunlar ne adi, ne aşağılık. Nerede kaldı medeniyet aşkı? He? Hürriyet tutkusu nerede kaldı pederim? Bunlar üstündeyken deveyi överler. İnince de hörgücüne söverler. Ne yapacağız pederim? Vallahi bilmiyorum. İlk defa çok aciz vaziyetteyim. Naçar kaldım. Kabul etmeyeceksin pederim. O heyetin başına geçmeyeceksin. Onlara boyun eğmeyeceğiz. Sebahattin, eğer gitmezsem bizi Maa ile yakarlar. Maa ile. Bu sebepten kendimi feda etmek zorundayım. Gel. Hünkârımız Sürre alayı merasimi için teşriflerinizi bekliyor paşam. Tamam, geliyoruz. Hadi git. Bu vakitten sonra geriye dönüş yok. Yapacak bir şey kalmadı Sebahattin. Artık Mehmet Hacca, Mahmut Paşa zindana. Sen ne diyorsun pederim? Hadi gel gidelim, hadi gel. Abdülkadir Efendi. Ne istibdada boyun eğeceksin, ne de hürriyet için zulmedeceksin. Şehzadem, Surre merasimi başlıyor. Geliyorum. Mehmet Paşa. Seni zindana süreceğim. Ama Mahmut Paşa'yı mezara.